Helstu verkefnin í þessum málaflokki eru hafnarskipulag og honum vegna stækkunar núverandi hafna eða uppbyggingu nýra hafna. EFLU veitir ráðgjöf við sjálfbærar lausnir í skipulagi og hönnun hafna sem og í flutningum til og frá hafnum. Helsta áskorunin óvissa framtíðarþróun og hvernig tekist á við hana við að grípa tækifæri. EFLU vinnur á nokkrum hafnarverkefnum, Finnafjörðarhafn, Strömsvíkurhafn, þar með talin kodaterminal fyrir Carbfix og auk þess hafnir Ísafjörðarbær, Eskifjörðarhafn, Vestmannaeyjahafn og Húsavíkurhafn. Í dag eru hafnir snjallari og græni við stefnum í að sjálfbærum hafnum, hafnum með jákvæð, efnahagsleg, félagsleg og umhverfisleg áhrif.